Stlanik. 2 ou 3 jours après, le vent change et des courants d'air tiède apportent le printemps. Chalamov. L'an appelait d'un pont, frêle au-dessus des courants. L'eau, disait-il encore, sans le dire. Le rendez-vous est toujours ici, dans la lumière de l'eau, ici tout près, dans la lumière, en suspens. Effleurant quelque chose, garde-fou, écorce d'arbres morts, éclat d'eau, peigne rongé. Des mains, des yeux ou de la voix, protéger ce qui monte derrière, d'en dessous, sans être vu, dans les gorges les plus sombres, soudain l'éclair d'un oiseau dans la lumière du ravin, et dire merci, en toute humilité, avec soin. Un autre allait porté par les algues. Il comptait les pierres, les remous du fleuve, les gouffres. Écrasé par le temps, il glissait dans le courant, anéanti, renonçant à toute chose, pas Dieu, pas de doigt, et plus aucune mémoire, aucun sens. Des cris peut-être gravés sur des grillages, treillis de douleur. Pierres couvertes de mousse, de vases et une lumière crue, glacée, serpent dans les galeries. Rose sans racines, il mâchait du verre, se noyant pour tous. Le troisième était distant, inaccessible, en chemin, par-delà la fatigue et le désert. Il marchait, trahi, la tête haute, encore debout, sous les nuages et contre les nuages en marchant, sous les nuages et sur les nuages, d'un pas chancelant, mais le regard fixé vers l'amour où l'eau sale entraînait des carcasses vers la mer interdite. Certains disent qu'il récitait Pétrarque. « Levez les yeux, disait-il, élevez le corps, cherchez des ailes dans le vent. » Il neige, le pin courbé se relève, signale dans le gel la venue de la première fleur, annonce les fruits, les torrents, et le tatou remonte vers le nord.